Ik fyn it een fan de moaiste sporten. Hearlike sporten. Der leit in stik izer en dat moat je tille. Der komt verder gjin malle boefjes oan. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet as rain upon my tongue. I teased at life as if it were a foolish game. The way the evening breeze may tease a candle flame. The thousand dreams I dreamed, the splendid things I planned, I always built. Ik draai met in de top van Nederland. Maar mijn grootste gewicht is geweest met stoten 165 kilo. Dat is een hele hoop. Ja, toen nog wel. Daar sta ik nou pas bij stil. Ja. Ik nou eens een halte pakken of ik wat wegschuif. Denk ik, hoe hoort die 165 boven het hoofd had. Yesterday, when I was young, so many drinking songs were waiting to be sung. So many In Amsterdam heb ik 13 jaar in de haven zitten te werken. En dan zaten we in de baan cacao, met 70 kilo het stuk. Ik 13 jaar deed. En dan ging vroeg, gingen we vroeg naar huis, waren we klaar. Dan was dagtaak deed. Nou, dan zei ik, nou, vanavond even lekker trainen. Trainen, ik ben een beetje gek. Laten die jongens in de tunnel leiden dat te pitten. Zo kapot waren ze. I ran so fast that time, and youth at last ran out. I never stopped to think what life was all about. And every conversation I can now recall concerned itself with me, me, and nothing else at all. Dat de mij laten ben ik eigenlijk daar op die sportschool. Echt? Ja. Nou nog? Ja. Waarom? Ja. Je bent 70. Ja, dat zeggen ze allemaal. Waarom? Wordt het je even te vallen? Ja. Hoe komt dat? Komt door die Parkinson. Ik ken niks meer. Je kent toch nog wat? Je kent toch nog een heel soort? Ja, dat denk ik dan. Maar dat is niet zo. Ik kan me dat heel goed voorstellen. Ja. En dan zitten die jonge jongens allemaal trainen. En dan denkt hij terug aan vroeger. En dan, ja, daar wordt hij emotioneel van. Ja. En hij kan niet zoveel meer. En dat, ja, hij wil wel graag, maar dat kan niet meer. Yesterday, the moon was blue. And every crazy day brought something new to do. I used my magic age as if it were a wand. And never saw the waste and emptiness beyond. Rustig, rustig, rustig. Hop. The game of love I played with arrogance and pride. And every flame I... Hij heeft het gewicht even geleerd. Hij, hier een mooie zaaltje. En dan leert hij me de basistechnieken van gewicht heffen. Dat is mooi. Super doet hij het. Het voor mij verschrikkelijk belangrijk geweest vroeger al, toen ik begon. En hetzelfde dat er nou precies weer met de jongens die het direct weer ja, een perfecte techniek aan het leren. En de techniek is het belangrijkste, want anders dan, als de verkeerde techniek heeft, dan giet het lichaam stikken. 8, 9, 10. Dus je kind rechts nog wel een keer. Je kind rechts nog wel een keer. Ja. Hartstikke. 3. 4. Lekker maar. Ja, 4 keer 80 hoor. 4 keer 80 hoor. 70 hier en natuurlijk zijn ziekte. En het is al, ik vind het nog geweldig dat er altijd nog hier. En hij doet het ik nog wel voor. Ik vind het altijd nog geweldig dat er komt. Maar ja, dat is wel moeilijk voor iemand die het heel sterk is. Hard gelach. Hard gelach, ja. Zij is de, zo het is deze, dit leven. Ja. 90. 90? Ja. When I was young. Ja. Super. Het is mooi geweest. Ja, maar even goed drugs nog, ouwe rekker. Hé, even goed drugs nog. Ja.